Felly mae Ciara'n mynd i fynd gyntaf. Yn ôl dywedd gared, yw wedi nabod y gen i lluniau a siapau. Mae'r plant yn taflu dis ac mae'r plentyn sy'n eistedd drws nesaf yn gyd afad yn chwilio am y cerdyn sy'n gyfateb ar llun. Mae'r dis wedi glanio ar, gan enw i'r llun, y siap neu'r ddad. Wrth gynllunio, mae'r weithgaredd yma'n addas ar gyfer y meysydd datblygiad iaith a mathemateg ac yn bwrw sgiliau'r fframwaith rifedd a llythrennu.